daamid ja härrad, poissüdrukud, teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka, Andri. Tervist. Ja Allan. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 395, ligineme meeletu kiirusega 400. Saatele. Viimane aeg jätta alla kommentaaridesse või siis Discordi kommentaaridesse või siis kus iganes mojale enda mõtteid, mida teie tahaksite 400. Saates näha. Meil mõtteid on, aga alati võiks rohkem olla. See on nii hea tunne, kui sul on põhimõtteliselt kõik lukus, mida me 400. Saateks teeme. Kõik, mis nagu kommentaarid ettepanekud on, see tuleb lisaks sellele. Kõik on lukus, jah. Ja, teostatud. Teeb 400 saada on ka lukus juba ära filmitud. Ja siis me peame nüüd järgi tegema need asjad, ja. Mis te panete sinna kommentaaridesse. Mm-hmm. Aga rääkides kommentaaridest, siis eelmise saate alla paar tükki jäeti. YouTube'is Smells Like Racing kirjutas. Kunagi näidati jalgpalli MM-i kinos 3D-s ja kõrgema sagedusega. Vahe telekaga oli märgatav, eriti palli liikumist jälgides. Sama peaks olema ka FIFA mängudega. Sina kui ekspert. Kas see oli see aeg, kui 3D filmid olid kõige olulisemad asjad maailmas ja kõik kinod arendasid oma seda 3D tehnoloogiat? Kontserte ju tehti ka ju. Ja. Said kinos vaadata 3D-s ja võibolla tõesti mingisugune jalkamäng oli ka. Mõtle 3D-s asja pidid vaatama täitsa pekkis. See oli need treinerid olid alati lahedad. Nii. See oli jõudna. Ok. Näe. Discordis Kabala Kõnts kirjutas, kas sain õigesti aru, et Allanil jäi skorni lõpuni mängimisest puudu ainult 24 minuti pikkune jobi. PS lisaks väljendab pettumust eelmises saates, sest Sten rääkis 20 minutit God of War Ragnarökist ja mitte ühtegi Ragnari suunalist nalja ei tulnud. Kas see on märk väsimusest? Kas te ikka peate 400 saateni vastu? Vastus on ei. Me salvestame viimaseid jõuvarusid Ragnari suunaliste naljade näol ja hoiame neid just 400. Saateks eriliseks juhtumiks. Kas ta on nagu selles sessioonis, mis me linti olen võtnud, seda, seal ju teda ei ole? Me lisame ta hiljem juurde. Postproduktsioonis. Mõtlesin üldse, et kes see Ragnar on, aga me ei mäleta nagu sellis tüüpi. Mm-hmm. Eks ta vaikselt hakkab ja hääbama, vaad see... See mälupilt. Umbes nagu Thanos oleks snappinud enda sõrmi. Sõrme nipsu teinud. Ja Ragnar oleks haitunud. Aga, see ei ole küll positiivne, aga ma saan vähemalt väita, et ta ei lase ainult seda saadet üle, sest eile ei jõudnud ta filmi viktoriinile ka. Eks siis see tema... probleem süveneb. Sten, eks see on see vaata, kui sul... No. Okei, praegu enam ei ole kevad, aga eks tal kevad ole südames ikka, et siis on vaja mujal olla. Mm-hmm. Mm-hmm. Kas te tahate öelda, et tal on türuk või? Jah. Ah, okei. Okay. Mõnda aega juba. See on Reits spoiler. Spoiler alerti siia lihtsalt. Kõik vallalised neiud, kes seda saadet vaatavad ja loodavad võita Ragnari südat. Tegelikuses 400 episood on hoopis Ragnari koduporna. Ja, oi. Palun, ei. See on suurem spoiler. Aga ühesõnaga kõik, kes on mõelnud, kuhu Ragnar kadus alates suvest, siis nüüd te teate, et Ragnar leidis omale eluarmastuse. Mm-hmm. Ja ta on temaga kodupornud salvestamas. Temaga koos. Mm-hmm. Uue kodupornud salvestamas, ma saan aru. Lasnamäel. Lasnamäel, jah. Võib olla. See on päris rits. Koduporno keset linna, jah. Jah. Mm-hmm. See on hea pealkiri. Mm-hmm. Potentsiaalne saate pealkiri lause. Wow. Seal on kõik tarvilikud elementid. Meie lemmik porno plus kodukeset linna peaks meelitama ligi kõik televiisorisõbrad, kes kõik, kes igatsevad, mis nad olid...
No nende tegelaste tagasitulekut ühesõnaga. Aga selles suhtes see koduporno tundub nagu reaalne asi, sest Ragnaril on vist mingi filmiharidus ka olemas, nii et ja. Ta on tsenarist, bakalaureuse kraadiga. Näed, hakkab tulema. Siis on nagu tõenäolisem, et seal tuleb midagi enamat kui lihtsalt see, et oi, pitsapoist tuli, aga mul ei ole sularaha. Mul on jälle torud puhastamata. Jälle torud, jah, jah. Oh, ei! Aga ma ei tea, kas ta lõpetas ära. Vist lõpetas? Jah, vist ikka. Kas te ei teid koos pilti või? Lõpetamisel. Tegime küll, jah. See läheb veits imelikuks juba. Tegime küll koos pilti. Nad olid riides. Mina sain magistrikraadi ja tema sain bakalaureuse kraadi. Jah. Ja siis meil oli, teil oli seal veel kunagine leveli liige Mati ka, jah. Jah. Kes nüüd elab Berliinis, vist. No võt. Ma ei tea. Võt. Paberid kätte Euroopasse. Jah. On põhimõtteliselt. Paberid kätte ja Lasnamäele pornot. See on ka variant. Iga üks läheb sinna, kuhu tema süda ihkab. Millisesse sfääri. Kui palju sa tahad ennast tunda, et nagu sa oleksid välismaal? Lasnamäe kodupornoga mulle meenub see asi, kuidas Gameboy Tetris rääkis, et tema esimese stuudio kõrval filmiti kodupornot ja siis nad pidid oma nii-öelda nagu räppi salvestuse ajastama selle järgi, millel keegi kõrvaltoas ei tule väga palju häälselt. Kas seal oli see Eesti tuntuim venelannast pornotähte? Sola või? Jah. Mis ma arvan, et ta on vist liiga noor siuks asja jaoks. Et Gameboy Tetris kõrval stuudis olla või? Jah. Võibolla, kus seda äkki alustas varakult juba? No võibolla, aga see oleks siis ju seaduste vastane olnud. Aga äkki see oli lihtsalt harjutamine siis? Lihtsalt kodu. Kodu, jah. Ilma pornata. Lasta jääda. Sa ei pane kaamerat tööle, siis on okei. Okay. Kus üles saate salvastamise päeval tõsteti Eestis seksuaalne enesemääratus 16. Aasta peale. No jah, palju on. Norm. Jumal tänatud, midagigi head siin elus. Täpselt sama head olid need kommentaarid, mida me just ette lugesime. Saame seda teha järgmiseski saates, kui teie ikka neid tublisti saadate YouTube, Discordi, Facebooki, Twitterisse, podcast@level1.ee, seal päeva jooksul ei olnud, vaatame kiirelt veel üle, aga ma eeldan, et ei ole. Nii et kirjutage, joonistage, jätke mõtteid, loeme ette. Aga räägime mängudest. Andri, alusta sina. Või no võtame nagu koos selle... Võtame selle Call of Duty ette. Call of Duty Modern Warfare 2. Värske. No enam vähem värske tulistamismäng. Ta ametlikult nüüd ilmus möödunud reedel ja ma sain aru, et kõik asjad pidid olevat siis hästi katki olnud. Just nagu reedesel päeval olevat hästi katki olnud. Eks siis me räägime 28. oktoobrist... Kui sa olid eeltel ja siis sa said seda kampaaniat veel kõvasti varem mängida. Oli küll jah, sest ma tean, et Ago mängis selle mingi mitu nädalat enne ilmumist läbi. Aga seal olid hästi palju, ma saan aru, et ilmumise päeval oli väga palju tehnilisi errorid. Näiteks Nvidia värske driverid, mis selle mängu raames ilmusid, tegid selle mängu katki graafiliselt. Et siis tegelikult see on nagu, noh, tavaliselt kui Nvidia uued driverid tuled välja, siis see, et selle mängu jaoks kohandatud loomulikult ma laen need alla. Aga mis siis see kord juhtus oli niimoodi, et sa olid need alla laadinud, panid mängu käima, mäng on katki ja siis pead hakkama driverit nii-öelda tagasi võtma. Eks siis suhteliselt keeruline protsess, aga laupavaks ma saan aru, et olid tegelikult siis kõik asjad juba ära lahendatud. Ja mina olen nüüd mänginud natukene üksikmängulugu ja natukene mitmikmängu. Täna just tuttava käest kuulsin, kuidas mäng on muutunud aeglasemaks ja strateegilisemaks. Mina ütlen selle peale, et ma mängisin siis teist Call of Duty, see oli küll nagu. Sõltub mängulaadist äkki. No, kas sa mõtlesid, et nagu, kas mingi klassikaline 6 versus 6 mängulaad või siis Deathmatch, kus sa oled nagu üksi enda ees, siis need olid küll ikka nagu üks map eriti. See oli see Mehiko piiripunkt,
Mm-hmm. Kus on siis hästi selline pikk koridor ja seal on hästi palju autosid. Aha, see on see kõige kohutavam kaart Call of Duty ajaloos, nagu seda on palju tituleerinud internetis. Yeah. Ja. Ma olen väga vähe kaarte mänginud selles mängus, aga ma ütlen ka, et see on kõige kohutavam kaart Call of Duty ajaloos. See kõlab juba halvasti, lihtsalt mingi pikk koridor. Nagu. Aga seal on, nagu, seal on nagu erinevad need trajektorid, mida mööda siis sa lähened, aga seal oli ilmselge, et mina ei olnud ainus, kes seda esimest korda mängis seda mäppi, sest et mäng algas niimoodi, et kõik jooks et peata kanad ringi ja mäng lõppes niimoodi, et kõik kämpisid kuskil nurgas. Mm-hmm. Ja see oli nagu, ma proovisin kämpata, aga ma sain aru, et minu igapäevast mänguaeg on liiga vähe selle jaoks, et seda kulutada kuskil nurgas istumise peale. Ja siis minu olin see üksik loll, kes kohe ringi jooksis ja kõiges pumbaga näkku sai. Aga ülenud asjad olid nagu lõbusamad. Tegelikult noh, mäng näeb hea välja. Ja ta näeb väga hea välja isegi. Mäng on kiire. Liiga kiire isegi. Mm. Ja tegelikult nagu lõbus või nagu, noh, ta on nagu see vahetu kogemus, et saad pumbaga näkku, aga ma nüüd olen parem. Ja lihtsalt see hetk, kui sa hakkad küsima enda käest, et võibolla ma ei peaks seda mängu mängima, siis sellel hetkel ta on sind juba visanud uute mängu või siis nagu sind ellu äratanud. Nii et ta nagu, see on heroiini tegemine vaata, et nagu lihtsalt... ma ei tea, mul ei ole kogemust. No ma olen näinud seda South Parkis. Et ta lihtsalt nagu annab seda uut infot peale sulle kogu aeg ja selles mõttes ta nagu... jah. Ma arvan, et kui ma võibolla 13 aastan olen, siis ma oleks. Ja. Siis ma viitsiks rohkem mängida. Mul on sama tunne, et kui see oleks nagu aastaid tagasi ilmunud, siis võiks julgelt selle sinna nii-öelda iga õhtusesse rotatsiooni panna. Praegu nagu väga viitsi, ma arvan, et ma teen selle loo läbi ja siis mõned õhtud teen seda mitmik mängu ja siis tõmban mängule joone alla, aga jah, ta näeb väga lahe välja. Ja mina olen seda PlayStation 5 peal mänginud, mulle jätkuvalt meeldib, et Call of Duty on see seeria, mis kasutab seda pulti rohkem ära kui võibolla mõned teised mängud, mis PlayStation 5 peal ilmuvad. Seal on see, et iga relva päästik puldi peal et seal on ikka seda tunda, see on mõnus jah. Aga ma kirjutasin Discordis ka, see on lihtsalt täiesti siuke tühine rant in the grand scheme of things, aga mulle ei meeldi Ghost uues Modern Warfare 2. Ghost on nii cringe. Tal on mingi kureetima selline... No, vanas Modern Warfare 2 oli lihtsalt see kuridi palaklaava, on ju, seal oli see Luger motiiv peal. Ta oli mingi päiksekad ees tuus, nagu see on suvaline. Ta oli mingi suvaline lihtsalt kredi alluv kellegi juures. Ja nüüd on ta mingi leitnandi rollis, tema on nagu see kõige kõvem boss. Ja siis tal on mingi suvaline suur kott pähe tõmmatud, kus on mingi 3D printitud pealuvu ees. Ja siis ta on nagu panud seda kõrreti ma maskaarad ka, nagu täpselt nagu uues Batmani filmis Pattinson oli vaata, on ju. Aga tal kuidagi selles... Nagu see silmad mustaks. See 3D maska kuidagi, ta oli nagu printid ju kahes osas, kui ta rääkis ka siis see alumine lõuk. Ei, see oli seal selle kuidagi koti peal see maalitud osa. Okay. Aga see näeb nii nilbe välja ja siis sa mõtled, et see tüüp on teiste ülemus ja nagu what the fuck? Miks ta käib niimoodi ringi? Sa tahad öelda, et te ole tõsiselt võetav, jah? See ei ole üldse tõsiselt võetav, see on nagu see võtab... Sest on Ghost. Jah, ta on Ghost. God damn. No, Sten, ma arvan, et ta mängis hästi palju Call of Duty Ghosti. Ja ta mõtles, et... Ma ei tea, minu jaoks see disain on nii nilbe lihtsalt. See, ma vaatasin ise ka seda ja see tüüp... No, minu jaoks Ghost oli juba ju... Mis see? See eelmises... Mis asi? Mingi pinindamus sisse. Okei, okay, ei tea. Kuskil on telefon? Mul on kuskil seal. Okei, okay. No praegu läks selle. Alusta palun, kusust algus peale. Ma vaatsin ise ka seda Ghosti tegelast ja mulle tundus, et ta oli ju tegelikult seal esimeses Modern Warfare'is ka 2018 aasta omas. Mingil kujul oli ta ju olemas. Juba seal tal oli see mingi rõve kuradi plastikmask ette. Jaa, ei, ta tuli minust Warzone'is. Või Warzone'is, no vahet ei ole selles suhtes, et igastas ta näeb siuke jõhker põkk esiteks välja võrreldes selle vana Modern Warfare'iga ja teiseks siis
see plastikmask ei sobi kuidagi nagu üldse sellega, et ta võiks olla pigem lihtsalt see suusamask peas, mis on siis ära värvitud. Õige, aga, täpselt, see on mingi kõrdi design to fuck on see tegeleskuju. Aga mitte nagu disainitud suguühtese astume, vaid lihtsalt disainitud pekki. Aga sellises valdkonnas, kus ta tegutseb, siis igasugune, et nagu, et palun, siin on nüüd võimalikult kontrastne sihtmärk, mul on must kott peas, mille ees on valge mask. Yeah, yeah. Headshot me, please! Ja, mina olen sihik. Oota, kas ta kuskil missioonides on öömissioonides ka, et kuidas ta huvitav seda... Jaa, täpselt samamoodi nagu. Kuidas ta seda night visionit kasutab? Need brillid on piisavalt eemale ulatuvad, et need ei käi vastu nägu. Aha. Ja. Nüüd tõmbad nüüd lihtsalt nette. Aga jah. Okei. Aga muidu on tore. Ma tegelikult ka ootan Warzone'i uut. Millal see nüüd tulema peaks? Millalgi. Äkki detsember või? Mitte ja vaatame kohe, äkki me leiame. Warzone 2... Release date on populaarne 2022 on siin märgitud. Ja 16 november 2022. Eks põhimõtteliselt kohe. Pocket Link vähemalt väidab seda. Couple weeks after the launch of Call of Duty Modern Warfare 2. Et selle mängu valguses ma arvan, et Warzone ma sellel talvel võtan küll uuesti ette. Mhm. Saaks olema päris lõbus, aga Warzone'iga on ka see sama teema, mis igasugust erinevate sellest mitmikmängudega, et üksi on... halb. Oi ja. No ära tuleb kindlasti proovida. Ma võtan ise järgmisena. Bayonetta 3 on veel üks uus mäng, mida on saadud mängida. See Nintendo Switchi eksklusiiv kolmand isiku vaates action. Jah. Ega sinna rohkem midagi väga ei olegi lisada. Esimene tund oli fucking bonkers, aga ma ei ole nüüd päris kindel, kas on üdini hea asi või mitte. Seal juhtus igasuguseid asju, mingi üks tüüp lõi suure mere koletise tagasi heat line sisse ja siis sõitis hiljem selle sama laine peal pizza autoga ja Bayonetta samal ajal siis küttis erinevatele veidratele, kollidele, pasunasse. Hästi sõike tempokas on, mängitus on nagu sõike tuus. Bayonettal on mingi sel korral mingi eriline võime, et saab suuri kolle kutsuda lahingutandrile. Seal on mingi eraldi meetri selle jaoks, et selle jooksul saab kasutada suurte kollid abi. Seal on mingid erinevaid kolle, üks on mingi sõike sõike suur juuksekoletus ja teine oli mingi suur tädi, kes andis jalaga vastastele ja see on nagu tore, aga negatiivne on see, et kaadrisagedus on kohutav, ta kõigub seal, see peaks olema ta teoorias on see 60, ta mingi vaevu suudab seda kordagi hoida. See on mingid suured, mingid seksioonid on lukustatud 30 peale ja mõtlen nagu, et pigem oleks siis võinud terve mängu 30 peale lukustada, sellepärast, et kui see seal kõikuma hakkab, siis on suhteliselt nilbe vaadata seda. Ja see on nukker veits. Vahe 30 ja 60 vahel on ikka täiesti päris märgatav. No ta ei ole isegi, ta ei olegi nagu see, et ta lihtsalt kõigub seal kuskil 40-50 vahepeal. Aga nagu see kõigub märgatavalt. See on ikka vahe on sees, et kas on seal 40 või on peaaegu 60. Et see, et kui suva, mis ta on, oleks stabiilne lihtsalt. Et see oleks juba suur võit. Oleks kas või siis lukus 40. Oleks ka parem, sest Steam tegi peal 40 hertsi lukustatud on päris okei. Ja. Aga Steam tegi vahe vist on see, et sa saad ju ise mängudel neid... FPS-i lukku panna ja valida. Yeah. See on mingisugus teised ka, jah.
Bayonetta 3 lugu on mingi järjekordne multiversumite möll, mida sel aastal on kuidagi üllatavalt palju olnud. Juhkalt palju on. Ja, ja. Mm-hmm. No on ju meil see kuradi Everything Everywhere All at Once ja Doctor Strange ja multiversus Bayonetta 3. Johadi raudselt on veel mingid jubinaid, mida kohe ei märka, aga miski pärast on hea 2022 olnud. Ta võtta sul seal pastaka käest ära. Multiversumite aasta. Nii. Mida ma teen nüüd? Kuhu ma panen enda käed? Taskusse. Püksi. Püksi. See ei ole, see ei ole ilus. Lihtsalt see klõbistamine jääb mikrofoni sisse. Mina ei kuulnud midagi. No mina kuulen. See on nagu Bayonetta 3. Ma ei tea, no... Kui see Switch on, siis tõenäoliselt on see kohustuslik mäng. See on samamoodi üks nagu... Aga siis tuleb lihtsalt läbi sõrmeda vaadata nendele probleemidele. See on ka üks nagu neid väheseid seda sorti mänge, mis Nintendo Switchi saadaval on. Et põhimõtteliselt olles täiskasvanud Switchi omanik, siis sa nii kui ostad selle omale. See on, kui selle täiskasvanud Switchi omanik, siis ostad kõik mängud, mis Switchi peal on. Sest sul on täiskasvanu raha. Jah, aga sul pole aega, et seda mängida. See on suva. Aga ostma teed ikka. Osta. Konsuumi. Jah, jah. Ja jätkate Switchi peal siis Mario plus Rabbit Sparks of Hope mängisin edasi. Praeguseks hetkeks sai mingi 5 tundi täis. Sai mingit erinevaid maailmu näha ja erinevaid suuri ja kõrvalisi missioone teha ja kõik enda muremõtted panin kirja artiklisse, mis level ühe veebis ilmus, kus ma põhimõtteliselt ütlesin, et ma tõenäoliselt ei tee seda mängu läbi, sest asjad võtavad liiga kaua aega. Mäng on tore, mulle meeldib nagu see taktikaline, see kerge taktika, mida see seeri pakub, aga ma lihtsalt ei viitsi vaadata korduvalt peale igat käiku seda, kuidas vastased enda käike teevad ja siis sul on mingi 10 erinevat vastast plus mingid portaalid, mis sülitavad veel rohkem vastaseid platsile ja siis sa vaatad neid ja vaatad ja vaatad ja jäädki vaatama ja siis avastad, et mul on ju kiirendus peal. Holy fuck, mõned inimesed ei pane seda kiirendust peale ja siis nad vaatad seda veel kauem. See on rits. Kuidas teha mäng pikemaks? See on kuidagi natukene liiga aeglane. Äkki nad patchivad kunagi ära selle, aga senimaani kaades siuke tunne, et tore, aga ei jaksa rohkem. Ma arvan, et selleks ajaks, kui isegi nad seda teevad, siis sul ilmselt puudub huvi seda mängu edasi mängida. Või aeg. Või aeg, jah. See on ka tavaline probleem. Need olid minu mängud, Andri. Panin näpu peale üksele mängule nagu Lego Brick Tales. Kas te olete varem rääkinud ka sellest? Vist kas ole... see on... Oota, ma vaatan korra, kas olen. Kas see oli see, mille demo oli olemas Steamis vahepeal? Jaa. Sten minu mõelest rääkis sellest. Jah. Ma ei viitsin seda pikalt mängida. Selle oli see, et ta mölises seal alguses nii palju. Ta möliseb see palju jah, aga siis ma saan, on seda sorti mäng, kus see lugu iseenesest nagu ei omavõtti mingit tähtsust. Ja ma nüüd olen paar keskkonda sealt läbi mänginud. Ma algselt arvasin ka, et on siuke nagu vastik lastekas, aga tegelikuses need ehitusmõistatused, mis sinna mängu loodud on, ehk siis näiteks alasa kõnniski keskkonnas ringi on, et siia on vaja sild ehitada või siia on vaja treppe ehitada või mingit siuksed asjad. Et see tegelikult on nagu, mul tuli räige lapsepõlve pauk peale ja seda oli... Seda oli mõnus taas kogeda ja mõnus oli mõelda nende füüsikaliste reeglite peale, et umbes, et okei, mul on vaja nii pikka silda teha, et ma saaks siit üle joosta. Ja siis kuidas ma nagu pean naala need toetuspunktid sinna panema ja siis nagu see ruumiline mõtlemine, see legoga ehitamine, et ainus probleem, mis seal vist tegelikult on see, et need ehitusmaailm, ja see keskkond, kuhu sa seda ehitad või kus sa ringi jooksed, võiks siit kuidagi nagu paremini ühenduses olla oma vahel. Eks siis, et kui sa nagu teed selle, et noh, sul on mingi probleem keskkonnas on ju, siis sa lähed nagu täiesti siuksesse stamp hallil taustal keskkonda, kus sa siis selle asja nagu ehitad valmis ja siis sa lähed uuesti sinna mängu sisse. Eks siis, et kui need asjad natukene paremini oma vahel integreeritud oleks, siis see töötaks väga-väga hästi. Aga just see, et nagu
mul oli põnev neid ülesandeid lahendada. Mm-hmm. Mulle meeldis need teoorias, mul lihtsalt mulle ei istunud see, kuidas selle oli nagu kuidas seal maailmas askeldada oli, selles ehitamismaailmas, see oli kõik nii kohmakas ja pidid kuidagi nilbelt seal ennast positsioneerima, me ei jaksanud. Mille peal sa mängisid? Pisidele. Okei, sest et seal kuidagi nagu ilmselt mingisugusest teisest mängust need kaamera liikumised üle võttes ta töötaks paremini, aga tegelikkuses nagu see klotsid üles alla automaatne liigutamine, see siis kuidas sa nagu selekteerid hoiad shifti all selekteerid klotsi, mis juba ala peal on, siis ta teeb sul täpselt selles sama skoopia ja. Mm. Ja tegelikult nagu ta ei ole intuitiivne, aga ta töötab minu mõelest vähemalt. Ta võiks mm-hmm. olla intuitiivne ka. No jah, võiks, aga selles mõttes, et ta ei tundu nagu nii suure eelarvega mäng olevat või ilmselt on nagu, ma näen seda armastust legode vastu seal ja seda litsentsi. Et ma näen seda mängu. Raha. Ma näen seda raha, ehk siis, et nagu Lego võttis seal ilmselt päris palju raha, et seda mängu saaks teha, aga muus osas see lugu ja need keskkonnad ja need mind nagu ei kõnetanud, aga jah, just see ehitamine ja see, kuidas sa nagu taas leiad ennast selles maailmas, kus olid väiksene ja sa ehitasid neid sildu ja torne ja mingid suuksid asju. Mm-hmm. Ja kuna no, mm-hmm. mina väiksene ei ehitanud tavaliselt nende õpetuste järgi mingid kindlat asja, vaid et mul oligi mingi hullu hunniklotse, et nüüd ma tahan ehitada, ma ei tea, Eiffeli torni on ja. Siis ma lihtsalt tegin seda kuidagi. Yeah. Ja siis vaatas, et see ei ole üldse nagu Eiffeli torn, nagu what the fuck? Ema tuleb küsib, mis asi see on. Mis rämp see on? Sinust küll arhitekt ei saa. Tegelikult ma tahtsin küll väiksena saada, aga näed. Ja. Nüüd ma olen siin. Räägin selles, kus ma legodes, virtuaalsete legodega sildu heitan. Me kõik peame elus kompromisse tegema. Ja, ilmselgelt. Aga ta on siuke nunnu värviline mäng ja kindlasti seda mängu on teinud inimesed, kes armastavad legosid. Mm-hmm. Seda sealt on minu mõelest tunda. Selged pildid. Allan! Jaa. Mida sina armastad? Mida ma armastan? Jaa. Ma ei tea, aga ma jätkasin Jakusa Like a Dragon edasi mängimisega, et siuke paari aastane või millal ta ilmus, kohe vaatan. Mm. Jah, kui kahe aastane vahe oli sisse tekinud ja siis tuli kuidagi, tuli isu uuesti mängida seda ja võtsin uuesti ette ja olen nüüdseks vist mingi paarkend tundi sinna alla lükanud, et saan seda öelda, et mulle väga meeldib see peategelane Ichiban Kasuga, kes siis kuidas ma ütlen, et ta mulle meeldib veidi rohkem kui see, mis ta nüüd oli, see nullist kuni siis kuueni. Kirju. Oli see kirju, jah. Mm-hmm. Et, ta on kuidagi nagu siuke, kuidas ma ütlen? Rõõmsam ja ta on nagu siuke sinisildne kohati. Et siuke naiivne tüüp kohati, aga ei, siuke täitsa tore on see, et ma ütlen ausalt, et ma olin päris palju ära unustanud, mis seal nagu esimeses mängupooles toimus, et eks ma mingi hetk vaatan võibolla tagant järele, sest kaks aastat on päris pikk vahe. Mm-hmm. Vaatad kohe peale Skorni lõppu otsa selle. Jah. Skorni ma ei viitsi vaadata, aga üks päev sattusin Digital Foundry seda mingit analüüsi vaatama unituri peale. No ma räägin, no vaat, täpselt. Ja, et ise mängides oli veel põnev, aga teiste mängimist vaadata, siis tuleb küll kuni peale. Aga jah, ega mul väga nagu midagi lisada ei ole, et see jätkuvalt mulle meeldib rohkem see käigupõhine lahendus seal. Et eelmised kuus osa olid siis pigem rohkem siuke beat'em up üles ehitusega. Mm-hmm. Et jah, siuke nagu rohkem siuke Jaapani rollikalik on ta, et see mulle meeldib ja lugu sinimaani on ka ainult ägedamaks läinud ja tegevust on seal kuhjaga. Mm. See mingid mõnda aega tagasi oli selle mänguloojatega mingi intekalaadne teos, kus räägiti, et inspiratsiooni allitati One Piece'ist ja siis mõtlesin, et peaks ka seda hakkama mängima, sest One Piece on lahe. Jaa, jaa. What? Jaa.
Ja nii on. Need olid mängud sel nädalal enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee. Sealt leiate sellise toreda kena nupukese nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele striimide ajal kasutada meie lõustadega mochisid ning seda võimalust on juba kasutanud, nupule vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Donisium, Rallih 007, Hanna, Jumal 69, Lamao ja Snapster. Aitäh teile! Aitäh! Ja kui see nimekiri miski pärast erineb reaalsuse sellepärast, siis sorry, ma ei ole lihtsalt seda kontrollinud üle. Ja aitäh Henri, kes jätkuvalt YouTube sisukorda loob. YouTube tõenäoliselt kohe-kohe, kui mitte ei ole jõudnud, siis kohe-kohe jõuab kaua oodatud Splatoon 3 video, see on ära salvestatud, see ka edusamme on astutud. Kõik on Andri taga kinni. Või oli, kui ta on juba jõudnud. Level1.ee, sinna ma panin üles artikli Mario plus Rabbids Sparks of Hopeist. Rääksin natuke pikemalt. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad. 4. november Harvestella PC ja Switchi peal ning It Takes Two Switchi peal. 7. novembril Soulstone Survivor Steam Early Access PC peal. 8. november Sonic Frontiers PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, A Little to the Left PC peal, Land of the Vikings Steam Early Access PC peal, Football Manager 2023 PC, PlayStation 5, Xbox One. 9. november God of War Ragnarök PlayStation 4 ja PlayStation 5 Dark Ultimate Edition PC, PlayStationid, Xboxid ja Switch ning 10. novembril Shadow of the Guild PC peal, Fabular Once Upon a Space Time Early Access PC peal ja Robo Legend PC peal. God of War Ragnarök mul sai läbi tõenäoliselt praegusel hetkel, mitte ei ole mitte praegusel hetkel, täna õhtul, kui saada välja tuleb, jõuab Postimehe veebi minu täispik arvastus. Millel embargo kukub videote ja otsuülekannetega? 8. Okay. Oli minu mõnest nädala pärast salvestamisest. Eks siis sellel on hästi mitu siukest aastat. 3. november on arvustuste päev, 8. november oli siis videote ja värkide päev ja siis 9. on launch. Aga kas arvustustes sa võid oma tehtud pilte kasutada või mitte? Ma jään sulle vastu sulle, kui ma ei tea peast neid asju. Aga seal olid nõudud. Aga nagu me saame aru, siis need nõuded ei ole sellepärast, et neil midagi varjata oleks, et sellepärast, et sa ei oleks saanud midagi ära spoilida, kuna mängi ju tegelikult on hea. Jah, aga kui sa väga tahad, siis sa võid praegu minna interneti ja leida spoilerid sellepärast, et USA's pandi see mäng müüki mingi nädal aega varem, rohkem kui nädal. Mingi, ma ei mäleta, mis kett oli Target äkki või? Kus paiskisid müüki selle? Ja siis kõik arendajad olid jumala vihased Twitteris. Ütlesid nagu, what the fuck? Normaalne. Jah. Nii et põhimõtteliselt see lugu on netis. Aga õnneks ma suutsin selle läbi teha enne, kui see juhtus. Räägime uudistest ja kui me juba tegelikult Twitteri lainel olime, siis siin nädala jooksul... On see viimase nädala jooksul aset leidnud see, et Elon Musk ostis Twitter ära lõpuks. See vist oli neitsitakse nagu neljapäev. Siis kui saade ilmus. Igates mitte siis, kui me salvestasime eelmis saadet. Siis ei olnud seda veel juhtunud. Kas ta minu mõelest just reedel jalutas oma selle... Kreedima kraanikausiga siis. Let it sink in. Okay, kreedi dad jokes. Maksimaalne cringe. Ühesõnaga, et Musk on teinud mingit igasugused veitrid asju, need juhtfiguurid lasi lahti kohe ja siis ma sain aru, et pidi sellest neile peale maksma päris korraliku summa. Vist see tegevjuht teenis või tegevjuht see 130 miljonit? Mingid numbrid olid seal, minu arust need numbrid kõikusid seal igal pool. Okay. Ma arvan, et ma oleks päris õnnelik, kui see, kes lahti lasti, et ta ei peaks siukse idiootiga koos olema. Okay. Siis oli seal see case, et Musk tõi enda
Tesla insenerid ja siis palus Twitteri tüüpidel enda koodi välja printida, et saaks seda kontrollima hakata. See on nagu teid head tööd. Välja printitud koodi kontrollimine, mis on hariliku pliiatsega teed parandused ja siis hakkad sealt füüsiliselt kuskilt Ctrl F-iga seda otsima või nagu, kuidas see maailm töötab? Ja siis ütled, see on halvasti teht. Siis teed paned põlema selle. Ja kustutad ära. Tõen valgendajaga teed üle. Ja siis viimane asi oli see idee hakata küsima $20 sellest, et sa oled Twitteris verified, eks sul on see juurde linnuke nime taga, et varem oli see, esitasid mingi avalduse ja siis vaadat, et kas sa oled piisavalt oluline inimene selleks, et elimineerida see nii-öelda võltskontode levik. Mm-hmm. Ja siis tulevikus teoorias, sellepärast, et seda ei ole muidugi kinnitatud, sest Musk mingi alles kirjutas Stephen Kingi postitus all, et kas $8 oleks siis parem? aga idee oli see, et see oleks selles mingis Twitter Blue mingis pakkumises, selline teenus on juba praegu olemas, see mingi $5 ja siis see oleks $20 ja siis seal oleks see verified staatus ka sees, aga ainult siis, kui sul on see juba olemas. Et sa ei saa osta seda endale. Ja sa saad säilitada. Saad säilitada ja siis sa saad esitada avalduse, millest sa pead samamoodi maksma, aga see ei taga, et sa saad selle omale. Eks siis mingit nagu, ma ei tea, ma saan aru, et Twitter vist on kogu aeg siuke pigem kahjumit teenind ettevõtta olnud, et ta nagu kasumis ei olegi väga olnud, et ta on nagu tore asi, aga see, mida nüüd Musk sellest teha proovib, ilmselgelt ei ole tore asi. Mis seal kohe esimese 12 tunni jaoks on, mäleta, mis see protsentuaalselt oli, ma panin kirja mingi en sõna kasutus kasvus mingi 500%. Jah. Aga see vist oligi nagu kasutajate proov tegeleda siis selle algoritmiga, mis siis peaks nii-öelda vältima. See oli see, et sõna vabadus, let me get all my slurs from the vault. Kas ma olen näen seda protsenti ka kuskil? 500% oli õige. Cool! Aga Twitteris siis veel nii palju, kuhu ma tahtsin jõuda, oli see, et tuntud Twitteri kasutaja Nibelion, kes on pikalt olnud jõhkralt hea allikas erinevate videomängu teemaliste uudiste jaoks, ütles, et ta tõmbab Twitterist minema. Aga kus ta läheb siis? Ma ei tea, lihtsalt ei, ta lõpetab nagu enda nii-öelda praeguse tegevus ära ja teeb midagi muud. Ta hiljalt üritas Patreoni nagu teha, et inimesed saaksid teda toetada kõige sellest, mida ta sinimaani on teinud, aga see ei tasunud tema jaoks ära, siis ta ütles, et, et Twitter ka ei tundu selline stabiilne koht tuleviku vaates, et siis suva, et tee midagi muud. Aga kas nagu Twitteris üldse mingisugused influencerid või siuksed asjad on või kuidas näiteks nagu, et mul on Twitteris ala 300 000 jälgijat, kuidas ma saaks seda rahaks teha? See on hea küsimus, sa ei saagi. Saad sinna panna mingit sponsoreeritud tweete või? No veits mingid siuksed asja on mingid väga harvad juhud, kus inimesed lisavad enda saudsed juurde hashtagad ja siis sa saad aru, et see on nagu siuke mingi sponsoreeritud sisu, aga väga Twitterit ei kasutata selle jaoks, et see on nagu mõnes mõttes, ma saan aru, miks on frustreeriv eriti sellistele inimeste nagu Nibel, kes on nagu teeb head tööd, aga samas on mõnes mõttes on see ka tore, et ma ei pea minema Twitterisse ja nägema mingit fake paska. Et oi, vaata, millist juuksepalsamit ma kasutan, see teeb mu juuksed nii heaks ja pehmeks. Sobib ka mu koerale. Sobib ma koerale. Seal lihtsalt ütled, fuck, palsam on otsas. Miks ma ei ostanud rohkem? Miks Volti poes ei ole praegu uut? Ja. Twitter on, üleüldiselt Twitter on peldik, aga Twitter on tore peldik. Vahel peab peldikus ka käima. Peab küll, jah. See hakkab kergem. Twitter on nagu keskuse peldik, et ta on enam vähem puhas. Oleneb keskusest. Jah, oleneb millises, mis ajal sa lähed sinna ja... No ütleme, et siis Viru keskuse toalett. Millisele korrusele ja... Viimale. Et seal on, eks seal ole neid Twitteris ka neid nurki, kuhu sa kohe kindlasti ei taha sattuda. Kus keegi ei ole peldikusse jõudnud, vaid on põrandale lastud. Ei vasta seina.
Aga Twitteri juures Twitcheri juurde Cyber, mitte Cyberpunk, joh, ei tee. CD Projekt Red, tuntud ka kui Cyberpunki looja või mingi Cyberpunki mängu looja. CD Projekt Red kuulutus mõnda aega tagasi kuulutus mitmeid erinevaid projekte välja. Üheks nendeks oli las mõtlen, mis otsime selle konkreetse nimega üle siit äkki või. Ühe sõnaga nad kuulutasid, et kunagised Witcheri arendajad kuskil kolmandast stuudiost hakkavad CDPR-i nii-öelda valvsa silma looma kolmand isiku vaates Witcheri mängu ja nüüd selgus, et selleks mänguks on esimese osa remake Unreal 5. See tuus olla. Tead, need remakeid on siuksed hit and miss, no. Aga ma saan ilmselgelt CD Projekt Redi hirmust midagi uut luua aru, sest et nad Cyberpunki kõik ka natukene said vastu näppe. Jah. Yeah. Et nagu... No, nad kuulutasid seal igast uusi asju ka välja omal ajal, siis kui me rääkisime sellest eelmine kord, aga jah. Ma arvan, et Witcher 1 on piisavalt selline... Piisavalt uus, aga piisavalt ohutu ka samal ajal, et seda uuesti luua. Sest sellest on tehtud mingi enhanced edition arvuti peal, aga noh, see on ikkagi vana Witcher 1. No, Witcher 2 no, veel on mängitav. BioWare'i peal. BioWare'i mootori peal on see esimene. Witcher 2 on nagu veel mingil kujul mängitav, aga Witcher 1 tegelikult on nagu suhteliselt halvasti vanane mäng. Sest et noh, see mängumootor ja tegelikult ka, noh, see oli ju nende esimene mäng üldse. Et nagu, noh, kohmakas on, aga nemad käivad olele ajal ja teadnud, mida nad teevad ja kuidas nad teevad. Tõsid on. Aga no, mängu nad oli ikkagi oli äge mäng, et selles suhtes, et see mängitavus sipa on siuke konarlik, aga mäng ise on üldiselt on väga tuus. Okei. Okay. No jah, mina vist olen 120% Witcher 3 armastaja, nii et natuke on keeruline midagi selle kõrval näha. No kas see on see koht, kus sa mängisid Witcher 3 esimesena? Jah. No võt, siis ära tee mulle isiklikult meeldib esimene osa kõige rohkem. Vapsee. Mina mängisin teist osa kõige esimesena. Ma ei ühe keele kokku puutunud. Teine oli täitsa tore, aga ma ei viitsi seda pikalt mängida. Mitte, et ma oleks The Witcher 3 ka pikalt väga mänginud. Siia ma arvan, et nad toovad selle Next Gen update ja siis võibolla saab tagasi minna. Kas sa Witcher 2 mängisid Xbox 360 peal? Jaa, ta oli veits siuke pastet seal. Mäletan, ma jäin kuskil selle bossi kakluse juures pooleli, kus oli mingi suurte kombitsetega tüüpi, siis pidid mingid spelle panema maha, et need kombitsed kinni jääksid. The Witcher 3 ma mäletan, kus ma pooleli jäin. Ja sinna panin rohkem tundi kui kahte. Nii. Aga tõenäoliselt, kui The Witcher ühe remake kunagi välja tuleb, siis teenib CDPR jälle roppumoodi raha. Roppumoodi raha ei teeni aga Microsoft Xboxide müügiga. Täpsemalt siis Phil Spencer avaldas, kui palju raha kaotatakse, kui konsool müüakse. Ja ega tegelikult meenutasid ka erinevate artiklite kirjutajad, et Xbox ei ole kunagi konsoolidega raha teeninud, kogu aeg on müünud neid kahjumis. Series X-iga, see mis maksab siis nii-öelda enam-vähem $500, kaotatakse iga konsooliga $100, ja Series S, mis maksab enam-vähem $300, siis sellega on kadu veel suurem $200 konsooli pealt. Okei, okay, päris huvitav. Aga neil on ju ikkagi ilmselt 20% edasimüüjatele mõeldud kate seal sees. No eks seal on mingi nüantsi kindlasti, aga noh, eks see on siuke... Teada tuntud info tegelikult, et konsooli enda müügiga sa ei teenigi, et sa teenid mängude ja perifeeria ja teenuste ja kõige muu kaasneva müügiga seda raha tagasi.
et konsooli pead lihtsalt lükkama maailma ja lootma, et see kasutegur on piisavalt suur, et tema loomine, et tema kasutamine. Piisavalt hea konsool, mida inimesed tahaksid osta, et siis hakkaksid nende pealt rohkem raha teenima. Aga noh, ma tean, Microsoftil Game Passiga läheb väga hästi, nii et ma arvan, et see on okei. Okay. Mm. Game Passis, kus üles räägite ka, Xboxi peal on selle kasv aeglustunud ja minu meelest mingid tulemused või nagu mingid noh, mingid sihid, mis paljud paika pandud, et need jäid saavutamata ja see nagu lati alt minek oli päris korralik, aga samas nagu PC peal on see asi korralikult kasvama hakkanud. Mm-hmm. Noh, selle aastal on muidugi see case ka, et Xboxil endal ei ole ühtegi sellist suurt mängu põhimõtteliselt ilmunud. Mm-hmm. Et eksklusiividega on aastal 2022 veits nukralt. Aga konsoolide kättesaadavus on ju ka ikkagi seni olnud suhteliselt kehva, nii et... Mm. No see Series S ikkagi saab väga hästi kätte, et sellega probleeme ei ole pigem, noh, mitte One X, Series X-iga, noh, vist on parem seis ikkagi kui PS5-aga. Ei, seda kindlasti, jah. Ja. Spencer nii palju on öelnud, et see on siiski nagu Game Pass on kasumlik, Xbox Game Pass, ja it's around 15% of gaming revenues for Microsoft. Mm. Okei. Okay. Ja nad eeldab, et jääb 10-15% kanti sinna püsima. No jah, normaalne. Hells to the yes! Raha on tore. Raha on tore, jah. Eriti kui ise saad seda. Aga... Jaa, siin üks jäi vahele, kui rääkida tegelikult endast erinevatest raha küsimustest Microsofti võtmes, siis varasemalt oleme olnud tunnistajaks selle aastal, kuidas PlayStation 5 hind tõusis. Ja toona ütles Microsoft, et ja Nintendo ka on andsid mõlemad mõist, et nemad hinnatõusuga nagu kaasa minna ei kavatse, aga nüüd on natukene seda juttu vähemalt Xboxi poole pealt koomale tõmmatud, et Spencer on öelnud, et mingid hinnatõusud võivad aset leida, seal hulgas muidugi ta ei täpsustanud, kas see puudutab konsoole või teenuseid või mänge või perifeeriat mida iganes, aga vähemalt ütles, et sel aastal vähemalt pühade hooajal seda ei juhtu, aga võib juhtuda, et hiljem uuest aastast uue hooga leiavad aset mingid hinnatõusud kuskil. Võt siis. Noh, paratamatu, sest kui inflatsiooni asjad on niivõrd jõhkred, siis noh, kõik asjad peavad tõusma. See, ma arvan, et see on ka veits raha uudis. Sellepärast, et kompanid, mis on sellega seotud ja kõik brändid teenivad raha. EA, mänguarendaja. Marvel, kõikide muude asjade tegija on taaskord käed löönud ja EA teeb vähemalt 3 uut Marveli mängu tulevikus. Üks on siis Raudmehe oma, mis vist on juba ametlikult välja kuulutatud sellise EA Motivi poolt tehtav. Siis üks on Musta Pantri oma ja siis kolmas on veel avaldamata. Ja nii ongi. Mis sellest EA ja Star Warsi diilis sai? See lõppes ära, sellepärast, et kõik teised teevad ju ka nüüd. Okay. Ubisoft ja töötab ja siis David Cage'i studio. Ja. Mm-hmm. Aga selle valguses jah, ma mõtlesin ka, et miks Marvel või noh, Disney üleüldiselt uuesti EA valis. Eelmine kord läks nii kõradi hästi. Let's do it again. No jah, äkki lubati maad ilmad kokku. Mm-hmm, mm-hmm. Võibolla tõesti. Eelmises saates rääkisime, kuidas Uncharted jõudis PC peale. Ja kuidas selle mängijate numbrid olid seni PlayStation jaoks kõige kehvemad. Nüüd jõudis arutile Sackboy A Big Adventure
ja tegi ka rekordi võibolla. Veel vähem, jah. Veel vähem. Kas keegi klõpsis ka seda uudist? Nägi seda numbrit? Väga hea. Andri, sa nägid? Ei näinud. Väga hea. Siis ma küsingi kohe teie käest, mis te panustate? Ma käin selle nimekirja enne ülevalt alla läbi ja siis saate panustada. Esimesel kohal on God of War. Steam Database on need numbrid panud. 73529 mängijat. Korraga siis. Okay. Spider-Man Remastered 66436. Mm-hmm. Horizon Zero Dawn 56557. Days Gone korralik langus 27450. Ning natuke üle nädala tagasi ilmunud Uncharted Legacy of Thieves Collection 10851. Sackboy ja Big Adventure, mis te pakute? 2640. Ma pakuks 1000 midagi. No ja vähemalt te pakute sinna enam vähem õigesse kanti, ma kontrollin natuke need kõige värskamaid asju. Aga siin artikli ilmumise hetkel 610. Wow. Ja. Ja mis praegu Steam Database näitab? Vaatame, mis meil siin on. In-game 281. Kas meil on siin kuskil... Seda vist seal tegelikult ongi natuke raske vaadata. Ja. Charts. All time peak 610 jätkuvalt, jah. Kahe päevaga pole midagi muutnud. Aga... Little Big Planet on tegelikult väga hea mäng. Sackboy ja Big Adventure oli okei. See on nüüd siis see kõige uuem Little Big Planet. No see on jah, ilma Little Big Planetit. See on lihtsalt Sackboy, see on põhimõtteliselt nagu Little Big Planeti single player natuke teissuguse kaamera nurgaga. Seal ei ole seda kommuuni poolt mänge. Okei, sest et nagu kogu Little Big Planeti teema ju seisneski tegelikult nendes kommuuni poolt loodud mängudes. Ja selle jaoks on nüüd olemas streams ja siis Little Big Planet on nagu veits kasutu. Okei. Aga igal juhul, mis ma tahtsin öelda, on see, et kui Uncharted mängude arvuti peale tulekust ma veel mingil määral teadsin, siis selle mängu ilmumine jäi mul täiesti kahe silma vahele. Ehk siis see on taaskord nagu Sony poolt, et jah, okei, nad ilmselt nagu teevad seda kohustusliku linnukes, jah, me toome selle mängu arvutile, aga tegelikult nagu turunduseelarved ja asju nad ei panusta sinna ja ilmselt nad on ka tegelikult selle tehniliselt nii hästi omale käppa saanud, et arvuti peale mängu toomine ei ole nende jaoks enam eriline kulu. Mm-hmm. Sest et kui see oleks kulu, siis nad teeksid turundust ja siis nad saaksid tulu. Aga praegu ma arvan, et see lihtsalt on see, et jah, tavai, toome, teeme, läheb. Yeah. No ja Sackboy ma eeldan, et praegu on nagu selline veits tihedam hooaeg ka, kui mängu välja tuua. Eriti nagu Sackboyd paned sinna kuskile Call of Duty ja FIFA ja muu keskele. Sihtrühm on nii sama. No jah, ikkagi nagu sul mingid asjad ikka kattuvad, sul väiksed poisid mängivad ka Call of Duty tegelikult. No okei, jah, ta või. Aga no jah, et seal sa jäädki niimoodi vaata, ei jõuagi nende täiskasvanud nii, kellele meeldivad ka kergemad mängud aega. Või siis otsivad, mida lastega mängida, mida iganes. No ühesõnaga, seal on kindlasti mingid sellised asju. Ma usun, et see 610 sinna mingi tonni juurde ikka ronib ära mingil hetkel vähemalt. Leiab see. Mis see protsentuaalne nagu müügi hulk siis võiks olla? Kui sul on 610 samal ajal sees, on ilmselt nagu, klassikane võiks olla see, et kui sa ostad selle mängu, siis aga kohe hakkad mängima seda. Ja tavaliselt, kui seda mäng ilmub välja, siis seda kohe ostad omale, kohe vähemalt paned käima ala, kas ta jookseb su arvuti peal või mingid sellised küsimused on. Ja. Aga oletame, et siis näiteks ta mäng on müüdud mingisugune 2000. Mm-hmm. See võib nii olla, aga see ei pruugi. Ja. No jah. Aga ikka nagu, mis selle hind on Steamis? 60 euro. 60 euro. Ma ei võtta, ma just nagu
No samas, kuna ta konsoolil on ju mingi 70-80 euri, siis why not? Aga ma ütlen ausalt, et mulle näiteks oli siiras üllatus, kui Sten vist Discordis küsis, et kas keegi üldse teadis, et Sackboy PC-le tulis, ma ei see, millal. See, need ennustused siin kõiguvad, kõige väiksem on 6000 ja kõige kõrgem 25000 omanikku. Okei. Okay. Noh, ka 25000 müüdud eksemplari on juba täitsa arvestatav, ei näe. 59,99, jah. No ta on kallis ka tegelikult. Seda küll, jah. Sellise mängu kohta. See ei ole väärt seda. Sorry. See oli tore mäng, aga ma ei maksaks 60 eurtsi selle eest, et seda mängid. Kui siuke 42 oleks või nagu 44, siis võib-olla yeah. oleks. Nagu 40 oleks perfect. Siuke perfect mõtlemismoment. No jah. Aga mis teha? Kui rääkida tegelikult PlayStationist, Unknown World täna, täname, siis siin Sony teatas värskelt, et on nüüd rahvusvaheliselt müünud 25 miljonit PlayStation viite. See on siis müüdud, mitte... No tegelikult PlayStationi puhul sa ei saa öelda edasi müüjatele tarnitud, sest yeah. need on kõik ilmselgelt yeah. müüdud konsoolid. Keegi väga vist ei hoia seal neid, jah. Seal ei ole sellist huvitavat asja. Mäletan, see on päris hea tulemus. Kui ta tuli välja, siis mingisugused Läti edasi müüjad olid nagu krahmanud mingi suure hunniku PlayStation 5 omale kokku ja siis põhimõtteliselt ei lasnud hinda alla ja siis läbi selle igastugustes veebipoodides oli siuke 1100 euroga PlayStation 5 sees. See oli sellepärast, et kuskil Lätis oli mingisugune ahne partner. Jah, yeah. see on klassikaline. Mis on need mingi Saarema poes müüdi mingi? 1300 eurot. PlayStation 5. Huvita, kas nad müüsid maha selle? Kindlasti müüsid. Mina tean inimesi, kes ossid 1200 kamale. Jah. Yeah. Eks on isegi loetud selle kohta. Aga, Eestist. Aga need olid inimesed, kellel on rõvedud palju raha. Jah, neil oli ka rõvedud palju raha. Sellega. Ja siis sul on kuskil mingi väike poeg ja siis sa lubasid talle jõuludeks seda. Ja siis nagu, et sa oled ju siit isa, kui see kingi PlayStation viite. Siit järeldus ära luba midagi. Ära saa lapsi. See on väga kardinaalne nõuanne. Ära osta suhtesse. Sülipaat. Jah. Lihtne. Mängi kodus videomänge. Jah, jah. Üksinda. Või mine mungaks. Ainult single player mänge. Jah. Vaat siis. Siia lõppu mingid uudissutsakaid ka, mis jäid silma. Üheks selleks oli fakt, et Suicide Squadi mängu looja Rocksteady, kes on ka teinud Batman Arkham mängud. Selle kaasasutajad Sefton Hill ja Jamie Walker lähevad stuudiost minema. Täpselt enne seda, kui uus mäng välja tuleb. Kas need on huvitav seotud oma vahel või? Ja ei tea. Äkki nad vaatsid, et see Warner Brothersi enda Gotham Knights oli nii halb, et nad ei taha üldse selle brändiga seotud olla enam. Miski, mis on kuskilt otsast Batmaniga seotud, ei aita. Naughty Dog töötab mingi uue projekti kallal, mis kuulub armastatud frantsiisi. Ja siis töötab koos teiste PlayStationi stuudiotega. Mis see võiks olla? Teeme panused. No ma ei tea. Jack and Daxteri uus algus. Daxteri PSP mängu remake. Kas nad tegid seda... Papade räpperid ka või? Ei, see oli kellegi teisema minust. Ja selle remaster tuli ka ju mingid aastat tagasi. Jah, jah. Developers Nana Onsha, Sony Interactive Eventi, Japan Studio. Okay. Japan Studio vist oli see, mis kindi pandi või? Voos, a Japanese video game developer. Siis vist okay. jah. F1 manager 2022 ilmus ja nüüd 2 kuud hiljem teatati, et seda rohkem ei toetata. Aha. So that's a thing.
Cash Money. Jah. Ju siis on selline mäng, mida ei pea toetama. Saate ise hakkama. Mm-hmm. Aga tundus selline kahtlane. Ja siis... Kas nende manager mängudega just ei ole see teema, et nad ikkagi hoiavad seda võimalikult kaasaegsene ja seal ongi kogu see manageerimisvõlus seisneb selles, et on nii-öelda peegeldunud reaalsus? Võib-olla, aga äkki nad keskenduvad nendele inimestele, kellele meeldib manageerida ühte teatud ajahetke. Ja nad neile ei meeldi muutused. Lääneriidel muutust. Ja mängid seda ja siis mõtled, et mulle ei meeldi, et paned reset ja sul on kõik nagu täpselt samamoodi jälle. Okay. Poha spekulatsioon, mul pole õrnemi, mis seal toimub, aga lihtsalt sellise huvitav infokilluke. Ja PlayStation Plus ja Xbox Games with Gold mängud PS Plus jõuvad novembris Nioh 2 PS4 PS5 peale. Harry Potter Collection PS4 peale ja siis PS5, PS4 Heavenly Bodies. Mm-hmm. Ja Games with Goldi jõuavad Praetorians HD Remaster ja Dead End Job. Mingi totaalne indie ramps lihtsalt. Mm-hmm. Nagu Games with Gold. Ma ei tea, nad võiks selle kiinni ausutada. Jaa, see on, tundub kasutu olevat nüüd. Lihtsalt ärge antke mänge, öelge, mis Game Passi tuleb. Speaking of, Return to Monkey Island jõuab Game Passi varsti. Väga hea, et seda ei ostnud siis. Jaa, ma just mõtlesin täpselt sama asja, et tol hetkel, kui see ilmus, siis oli liiga palju muid asju, mida mängida ja nüüd õnneks täpselt perfektsel ajal kuulutati see välja. Ja ütlen ausalt, et kuidagi siia ma, või noh, tähendab, mul oli vahepeal selle huvi, aga see huvi kuidagi nagu lahtus. Ei, mul on õnneks huvi piisalt olemas. Ma korra mõtlesin, et äkki ma teen need esimesed kaks ka läbi, noh, need remastered versioonid Xboxi peal, aga vast saab ilma hakkama. Saab kunagi tulevikus neid uurida, kui on vaja. Ja Vampire Survivors jõuab Xboxi peale. Tuus, see on tuus. Kas ta tuli Game Passi ka või ei? Nagu jah, Game Passi Xboxi peale. Okay. Mm-hmm. Ta on praegu on PC peal Game Passis. Ma sain vahepeal aru, mis mul juhtus see, et ma nii-öelda selle uue või noh, täisversiooni tulekuga reseti sain. No nii. Kuna ma olin seda nii Windowsi kui ka Maci peal mänginud, siis Steam'i sünk oli katki teinud save game'i. Sync error oli sees ja siis sain vaipi. No jah. Kehv lugu. Mm-hmm. Ja mis teha? Enne ei vainimata Modern Warfare 2 on kõige parem Call of Duty rahaliselt. Okei. Okay. Palju õnne. Ma lootsin, et ikka Call of Duty Ghosts on. Jah. Fuck off. Hui! Kes tahab seda vasta? See vedelis tänaval. Ja isegi isegi siis ei võtnud isegi kaasa. Isegi siis keegi teine ei korjand seda üles peale Andri. Jaa. Need olid mängu uudised. Siin vaba mikriel panin natukene muud meediat, nagu näiteks selle teate, et Henry Cavill uus vana Superman läheb Witcheri sarjast minema peale kolmanda tooega. Ma ei teadnud, et sellel on kolmas hooaeg tegemisel üldse. Ma ei teadnud, et nad isegi viitsivad sinna neljandani pürgida. Witcheriga? Jah. See Netflix siis reaal oli tegelikult päris lahe. Jah. Ma vaatsin seda uudist, kus kõik olid nagu, et oh no, Henry Cavill läheb ära. Ja siis ma olin ka korraks nagu, oh no. Ja siis mul tuli meelda, et ma ei vaadanud teist hooaega. Ja siis mõtlesin, never mind. Mulle väga meeldis, aga parandage mind, kui ma nüüd teksin, aga põhiteema on selles, et Henrile väga meeldib see raamat ja ta tahab, et see reaal oleks vastavuses raamatuga. Yeah. Ja aga kirjutajad nii väga ei taha sellest raamatus kinni hoida ja siis tekkisid loomingulised põrkumised tänu millele Henri läheb ära. Tõenäoliselt on see. Okay. Sellel ei ole nagu mingi 100%-list kinnitust, aga siin jah, väga korralikult kumab läbi jah, seda suunda, et kirjutajatele ei meeldinud ei raamatud ega mängud, mis rämp see on. Teeme oma asja. Oi jah, nüüd on nagu, ta on ju ikkagist seda sorti universum,
millest on tehtud nii palju asju, et ei ole nagu ala mingi cyberpunkna, et me nagu võime võtta lihtsalt, et me oleme nüüd cyberpunkilikus tuleviku maailmas ja siis teeme mingi kõrval loo ja siis paneme sellesse maailma. Ja. Mm-hmm. Et noh, et kui sul on nagu pealkiri on Witcher ja antud kontekstis Witcherit tähendavad väga konkreetselt mutateerunud inimesi, kes täidavad ma antud maailmas väga konkreetselt ülesandeid. Ja siis jah, okei, sul on need väiksed lood, nagu ka need esimeses raamatus on, et suksed, noh, mille peal sa saad tegelikult nagu mängida, aga muus osas võiks ju samaks jääda, eriti kui sul ikkagi on keeralt sees. Jah, eks ta ole? Jah. Mm-hmm. Et ühesõnaga mul on kahju, sest et mulle meeldib see, kui sul on visuaalselt sümpaatne superstaar, kes avalikult ütleb, et ta on nohik, mängib selliseid tegelasi. Yeah. Ja kaitseb seda algset tõde. Ja uueks Witcheriks saab Liam Hemsworth. Toori vend. Ma pidin eile googeldama, kes see tüüp on, siis Krisi vend, siis, mis on raske? Ma tean, ei ma mõtlen. Siin ei ole midagi vaja googeldada, sa tead, kes ta on. Ta on Hemsworth. Ei, selles suhtes ma tahtsin teada, mis filmides ta mänginud, siis oli kohe, ei. Mul pole õrnäimegi, kus ta mänginud on. Väga sitades, mingi Expendable filmis vist mängis. Ah, okay. Kodus ja võõrsil? Põhimõtteliselt jahe, et nagu seda tüüpi nagu Geraltina, ma ei tea. No, põhimõtteliselt me ju teame seda tüüpi selle järgi, et lihtsalt ta vend on kuulus. Jah, yeah. Enam vähem. Vaata, nüüd ma saan ise googeltada, kus ta on. Australian actor. Ja, musklid on olemas. Ta on Hunger Gamesis olnud. Ah, on, jah, tõesti. Ja, tuleb meelde. Tegi seal nii hea osa, et reegelt mäletame. Ja, kõik, ei no, mul tuli meelde, mis sa hakkad nüüd jaurama. Okei, okay, sorry. Aga jah. Kui nii, siis nii. No jah. Jah. Mis seal siis ikka? Known for Hunger Games, Hunger Games, Hunger Games, Independence Day, Resurgence. See uus Independence Day oli üleüldse nii halb film, et kedagi sa nagu ei mäleta. Kedagi väga ei huvita tõesti. Ja teine filmisarja uudis on see, et Friday the 13th tuleb tagasi lõpuks ometi. Selle viimase filmi loomine leidsa aset, või noh, ilmumine leidsa aset aastal 2009. Nad ei ole seda sarja nagu nii kaua kasutanud. Ma siis vahepeal tegid, et seda Candyman ja Freddy't ju ikka ju tehakse veel või tehta? Minust Freddy tuli ka mingi 2010 tuli see Freddy versus Chase. Ei, remake, kus oli see Watchmeni Rorschach. Ah jah, Freddy versus Chase, see oli varasem film, jah. Ja siis peale, seda ka vist oled, et see on nagu väga huvitav. Need nagu kaks horrorikooni samal ajal Halloweeni jätkuvalt pumbatakse välja. Aga nüüd tehakse sari, mis on eellugu ja mis kannab pealgi Crystal Lake. Okei. Okay. Ma just paar nädalat tagasi vaatasin neid Freddy esimesi episoode uuesti. Mm-hmm. Päris naljakas on. Veits on. Need on veits naljakad asjad. Ei, need on ikka nagu päris naljakad. Mm-hmm. Need on nagu, noh, naljakad. Vot. Tsuksed lood. Kuidas teie Halloween möödus? Milline? Õigel päeval käisin filmi viktoriinil. Nädalavahetusel lõhkusime rõdu uks ära. Okei. Okay. Ja kuidagi, kas ma olen see aasta vanaks jäänud, aga see aasta vanaks jäänud, jah. Ot, see oli küll ilus lause. Kuidagi sellel aastal läks Halloween minust täiesti mööda ja eile õhtul, kui see õige päev oli, siis ma olin arvutid tagas arvutid ehitamas ja ma lootsin, et ma jõuan koju piisavalt hilja, et minu ukse taha enam keegi ei tule. Sellepärast, et ma mäletan, kui ma kolisin oma korterisse sisse, siis samal päeval olid Halloweeni tüübid mul ukse taga. Mm. Ja et nagu, sorry, mul ei ole mitte midagi teile anda, kartulit tahata või?
Kusjuures ma hakkasin selle peale mõtlema täna hommikul võibolla, kui ma lugesin ka mingid muljeid internetist. Ood, meil käis Halloweeni, mingid lapsed käisid komminurumas. Ma mõtlesin, et meil eluaasas kaasasega kumbki kodus, et huvitav, kas keegi käis ka lihtsalt tühjana sinna torkimas. Aga ma väga ei usu. Minu maja gruppi kirjutati, et kui keegi tuleb jooksma, siis meie juurde võib tulla. No, siis oli oma seal korteri numbri kirjutanud. Ma mõtlesin, et siis minu juurde ei tule keegi. ei kolista seal ukse taga. Ja see tuletab meelde mulle ühe aasta Halloweeni, kui mis olin ka suht värsket, olime korterisse kolinud ja siis lapsed tulid ukse taha ja siis ütlesime, et sorry, ei ole anda see A. Siuke nii pettunud A oli päris, see. Et... Päris pettumust valmistav küll, jah. Kui ma ja tahtsin mitte millegi tegemise eest midagi saada. Mm-hmm. Sest et Mardisandid vähemalt peavad tegema midagi. Hot take ma pigem annaks mitte millegi tegemise pärast, siis nad lähevad kiirimine ära, sest muidu nad hakkavad kredi laulama, laske sisse. Kredi... Loobivad herneid sul toa täis. Mine, lihtsalt võta see kommi ja tõmba uttu. Küsivad mõistatusi. Ma ei tea, mulle küll väiksena meeldis Marti ostas, ma panin mingi kava kukku ja siis mul oli kõrval tänavas elas veel üks kogele poiss, siis me kahekesti käisime Marti jooks, mis kaks üks kogelevad pätakad nagu. Mis ei mäleta, mis me seal täpselt tegime, aga ma tean, et osa tantsid kreemi, torti ja raha, siis seal me käisime mitu aastat järjest. Ja iga korraga. See on välja pressimine juba. Ja iga aastaga läksid need tordid aina lahjemaks ja summad aina väiksemaks. Ja niimoodi... Ei, Sten, võibolla oli just vastu pidi, et kui Andri mainis kogelemist, et siis nagu aitsid rohkem raha, et nad saaks logopeedi juurde minna. Mm-hmm. Lastele logopeed tasuta. Igal juhul jah, võibolla anti vähem ja see oli see esimene kord, kui ma saan teada, mis see on inflatsioon on ja... Mm. What? Või siis said iga kord 5 krooni ja oli väga õnnelik. 5 krooni oli suur raha mingisuguse 7-aastase jaoks. Jah, toon oli mingi hetk oli, jah. Mingi hetk enam ei olnud. Oi, aga kunagi ikka olid need hetked olemas õnneks. Mm-hmm. Head ajad. Oli küll, jah. Vägev boomeri nurk oli praegu. Mhm. Sorry. Minu omal ajal käisid Marti jooksmas, ei olnud mingit Halloweeni. Kus juures ma vist ainsana on Marti käinud jooksmas mingi lasteaia teema, siis me pidime minema, see ka siuke, ma lihtsalt surin sisemiselt, olin seal kuskil taganurgas. Ja ma olen käinud ühe korra käinud. Ma Marti olen mitu korda käinud, aga Katri seda ma käisin ühe korra jooksmas. Sest ma mäletan, et kui ma Lasnamäel elasin, siis meil käisid Kadripäeval, käisid mingid lapsed. Ma olin vist juba siis mingi siuke suurem, et mingi 13-14 aastat, siis ma olin siuke palun minge minema. Mm. Ma ütlen sulle kohe, miks on Halloween on parem kui Kadri ja Mardi päev. Sellepärast, et sul on ainult üks päev, kui sa pead kommi välja jagama. Mm-hmm. Tunduvalt suurem varieeruvus kostüümide näol. Mardi ja Kadri päeval tulevad lihtsalt mingi kaltsakad, kõik on mingi suvalised, ma ei tea, mingi puhvaika selge tõma nüüd, tuleb kuridi, viskan su esiku prügi täis. Isegi kui sa annad kommi. Halloweenil on see, et kas sa annad kommi või siin visatakse, su maja visatakse munadega. Aga Kadri ja Mardi päeval nii, kas tuleb peal midagi? Tulevad, viskavad, jah. Ja kolmandaks... Absoluutselt kõik need kolm päev on nii-öelda importpäevad. Meil ei ole mingit rahvuslikku eelistust siin olemas, nii et see on täiesti pohku. Kas meil ei ole ka oma orja päeva või? Ei ole, jah. Kama päev! Kama päev. Kama kaks. No, ma ei tea, minu mõelest kuidagi nagu mulle meeldivad need täiskasvanute Halloweeni peod, sest ma kui ühtaks ette siuke Smarti pidu, kus sul tulevad, ma olen seksika Smart. Kõik neiud tulevad kohale bikiinide Smart helme, lihtsalt mustad bikiinid ja must kaabu. Ja siis ütlevad, Eesti eestlastele. Ja. Ei, oota, selle kohta ma ütleks, et siis neil on tehtud bikiinid mingi kartulikottidest. Jah. Tulevad viskavad su esiku kama täis. Olgu sul hea kama õnn. Jah.
igal juhul seda, seda laste nagu Halloweeni jooks, mis sellest ma ei saa aru, aga need, need seksikad Halloweeni peod, need on lahedud. Ja aga see lapsed peavad ka midagi saama. See ei ole ainult mingi eksklusiivne täiskasvanute püha. Aga mis siis on eksklusiivne täiskasvanute püha? Ei olegi. Jah. Kuradi võrdõiguslikus. midagi kõigile. Oi, jah. Ja ma loodan, et need siin saates oli ka midagi kõigile. Kohtume juba järgmisel nädalal, jätke alla kommentaaridesse muidugi muljeid või soove 400. Saateks. Ettepanekuid. Ettepanekuid, kas te tahate sealgi näha selliseid intrigeerivaid teemasid nagu Marti ja Kadripäev versus Halloween. Ja milline on tõeline eestlus? Jah, mul kusjuures tuli üks asi enne, kui me lõpetame, et kabala kõntsuale ei vastamata, et jah, kuskil 24-25 minutit ei lõpus puudu. See saade on olnud lihtsalt üks suur rõngas, me oleme jõudnud tagasi alguspunkti. Te kuulasite, vaatasite saadet numbriga 395. Kohtume järgmisel nädalal, tšau. Mm-hmm. Ciao.